Liɛpä ma thil mi kän a ben bä ben la video. Mɛ bä kui̱ ŋa̱t security kä Gambɛl. Kɔ ci duɔth ni kɔn kɛ niɛn kɛl ba Christmas ba lat. Liɛpä ma tɔt guam. Ani bia kä la video kua share. Kä puɔ̱ny tɔt kua summarize, so tɛm for secure reason. Puɔ̱ny ni kɔt tin tɔt bi ben kä jɛn riɛk nan te Gambɛl. The insecurity in Gambɛl jɛn bi ben kä. Bä ben kɛ puɔ̱nyni ci bi ruac nan tap tap kɛ tak bä ben for secure reason. Kɔn tääm i̱ duɔth ni kɔn kɛ cäŋ kɛl wä rɔ ba Christmas ba lat. Ma sɛ jɛn kualɛ jäkä yɛ tääm right now mɛn lat yɛ. Ɛ ɣöö bär ca rialikä kɛn ŋäc kɛn ɣöö lat kɛ Christmas. Mɛn ni kɛn lɛl go̱o̱r kɛn ɣöö kɛn bikɛ kathar mi di̱i̱t bɛ lät kɔn. Ɛ jɛn plan in tekɛ thi̱n tääm. Jɛn plan in tekɛ thi̱n. Mɛ ruac thi̱n, ɛn tekɛ ciön mɛ create, so anyway, te group mɛ join. Wecɛ comment kuay thok bär, but ruac lat kɛn, kɛn bär mi wa Christmas lat banɛ Nuäär banɛ kɛ jek. Banɛ damage lɛ rɛ kɛ. So kɛn pany banɛ kɛ jek cäŋ dääp ɛ gat ɛ kɛ wäär. So mi bi kɛn ɛ lɛl kɛ wäär bikɛ buɔm ni wä yuɔr duɔl kun. Bikɛ ben rɛy nath. So bikɛ duɔl kun bi wä yuɔr buɔm guɔl a dap ɛ gat thi̱n kɛ wäär. So message mɛ jäkɛ kɛ yɛn diaal. Ɛ tɛm ni kä Gambɛlɛ. A wä thär päämni kɛ ɣöö i̱ täŋ tääm right now thär ram mi te thi̱n. Dɔ̱ŋ bikɛ Christmas la thär päämni. Thar pa̱a̱m thɔŋ mi. So wänä pinydu. Wänä jiɛw. Kɛn gua̱th tɔ̱ ci bär rialikä gua̱a̱ ɛn ɣöö kuath in thieek kɛ bär ɣöö kɛn kɛ cäŋ dääp ɛ gatdä kɛ wäär bikɛ buɔ̱m ni wä yuɔr duel kuny. Message mi a jiɛk ɛ nɛy diaal ɛn cual yɛn nɛy diaal te Gambɛlɛ. Kɛ Ethiopia, duel kuthnikun diaal. Ɛn ɣöö ɛ gat ca dap. Ɛ gat ca dap kɛ wäär, ɛ gat dap kɛ cäŋ däär. Bia tuɔk kɛ thaa 3 kɛ thaa 4, thaa 5 bɛ thuɔ̱k, thaa 7 bia däk piny. Kiɛ thaa 6. Ŋot ɣɔw buay. Bä right now ci kɛn a plan ɣöö kɛn pa̱ny kɛn kɛ cäŋ däär bi gat däk kɛ wäär cäŋ gua̱a̱ ba damage ɔ la̱th thi̱n kɛ ɣöö kɛ cäŋ däär. Wa Christmas la dɔ̱ŋ ba kɛ nɛn dɔ̱ŋ bi pol in jal na kɛ. So make sure yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Kɛ kulɛ ni da̱ŋ diɔ̱k diaal. Ni te thaar pa̱a̱m cieŋ i̱ täŋ dee lar kɛ ɣöö i̱ täŋ in a jiɛn thi̱n. Ɣöö jiök yɛ bär puɔ̱ny ni tekɛ plan kɛ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn i̱ duɔth kɔn cäŋ kɛl ba Christmas ba la̱t kɛ Wednesday. The Christmas is now closed. We left only one days. The Christmas will come on Wednesday for celebration. So make sure Anyuak right now, they plan something to attack you in the churches, to throw the bomb, to kill many people. By the time when you are going to celebrate the Christmas. Mɛn la̱rä yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri te Gambɛl liɛŋ jɛ gɔaa cua jälɛ cath cath. Ma thiec ɛmɛ la̱rä yɛ. Very important, ci duɔth kɔn cäŋ kɛl kä ruaadɛ. Ci duɔth kɔn cäŋ kɛl ɛ run kä ruaadɛ kɛ Wednesday ba Christmas ba la̱t. Kä ŋäc yɛn kɛn bä diaal te kä South Sudan, tin bä South Sudan, tin bä kä Pincal, tin bä kä Dim, tin bä kä Gɔ̱ŋ na Jiöör, kɛn diaal kan kä Gambɛlɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn kä Abuɔl kam duɔ̱mni. Tha̱a̱ŋdiɛn kä Itaŋ kui̱ yiëë. So liep kɛn ɣöö mu yɛn Christmas la̱t kɛ ɣöö bi yɛn busy. So kɛn ca plan rialikä kɛ cäŋ dääp bä gatdä kɛ wäär kɛ ɣöö kɛn bikɛ rɔ luɔny piny. So bia make sure yɛn ji̱ thär päämni mi cia mi bia gat dap bä wäär yɛn ji̱ kɛmni. Make sure lɛl ɛ do̱ri. Kɛ ɣöö bär bikɛ ben ba buɔ̱m mi yuɔr ji̱dun gua̱a̱r dap bä gat thi̱n. So kɛn bi bär ben ti ŋa̱c kɛ thok Nuäärä. Kɛ ni ɣöö cia bi ŋa̱c. Make sure ɛ security ti rɛy nath guɛcɛ na. Guɛcɛ na. Police bär ci kɛn rialikä. Cɛ wä kä ŋa̱t i̱diɛn. Ca nɛn ɛ kɔmɛn kɛn ɣöö ba buɔ̱m ni ɣöö juɔr duel kuthni kɛ cäŋ dääp ɛ gatdä. Ɣöö yɛn ji̱ Gambɛl a thilɛ gat mi dap kɛ wäär kɛ ɣöö cia na bi luäŋ ɛ ga̱ŋ. Ɛ gat dap kɛ cäŋ däär. Gat a dap kɛ cäŋ däär a thil wäär. Kɛn diaal mɛn riet runä ci kɛn diaal kɛ riet runä kɛn jɛn cäŋ dääp ɛ gatdä. But ɛn tääm mi wä na wä näk kɛ cäŋ dääp ɛ gatdä kɛ Christmas time. So dɔ̱ŋ cikɛ lo̱ ben pay kɛl. Kɛ mi wä wä pak kɛ cikɛ na näk kɛ Christmas time bikɛ na näk kɛ pay kɛl. Kɛ New Year. So mi bia lar mi bia ŋa̱c bär ca rɔ lɛl la terrorist group ti go̱r ba Nuäärä näk kɛ nɛmɛ ɛ tɛr. Ɛ tɛr. Ɛ tɛr. Please take action. Ɛ tɛr. Video rɔ ŋa̱c ɛ ba wä jäk nɛy ti ŋuan. Kä bi kɛn liŋ min jiök ɛ yɛ. Yɛn Nuääri diaal te Gambɛl Ethiopia gua̱thnikun diaal kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱r Nuääri diaal thi̱n, please cua Christmas la̱t wäär. Cua gat dap wäär. Bär ci kɛn plan ɣöö bikɛ na näk gua̱a̱r dääp ɛ gatdä kɛ buɔ̱mni. Please. Dap ɛ gat kɛ cäŋ däär. Message mɛ jakä yɛ kä yɛ. Mi lun ɣöö dee ben kɛ run waŋ tëëk ti la̱tdä. So ni ɛn täämɛ ta̱a̱ lät bä jɛn nɛn yɛn ɔ dɔ̱ŋ nɛn yɛn thur biɛl mɔ cä rɔ lɔ ka̱p piny gua̱a̱ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ piny. So te ci Christmas time jɛ cop mi la tɛth lɔcdan. Mɛn canɛ nyin kɔn rialikä kɛ jɛ tɛth lɔc kɛɛliw. Go̱o̱r kɛ ɣöö bi bär yar. Yɛn ji̱ Gambɛl lar yɛ lär ɛn ɣöö bär diaal in tekä piny cal kä South Sudan ca kɛ ben jäl kɛ buɔ̱mni kɛ mec diaal. Ɛ täämɛ ci kɛn ŋa̱c ɣöö ko̱r di̱tɛ ca plan ɣöö Christmas time ba yɛ confuse kɛ ɣöö kɛn bikɛ ben wäär. Ba yɛ bok ɛ buɔ̱mni cäŋ dääp ɛ gatdä. Ɛ jɛ ruac ɛ lat ɛ yɛ. Kä mi yɛn Christmas lat yɛn ji̱ Gambɛlɛ cua wä kui̱ yiër bär kä cua wä Musuria. Gua̱th ɛ tɔ cua wä Musuria pek kä New Land. Gua̱th ti Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Please, ɛ jɛn jɔw lat ɛ yɛn ɛmɛ, be careful. Yɛn ɛ diaal te Gambɛlɛ ŋäc yɛn ɛmɛ riɛk. Kä make sure a thil ram wä kä Gambɛlɛ. Yɛn ɛ tek i̱ täŋ ti te piny. A thil thurbil mi jiɛn kɛ ɣöö bär thil mi cikɛ woc kan ɣaa buɔlä cikɛ luny jɔk nyɔk kɛ ji̱ mäni. Kɛn ci ben. Jɔw mi la̱r yɛ be careful. Jɔw mi lo̱ŋ yɛ be careful. Kua share video a ji̱ kɛn i̱ diaal ɣöö Christmas time ci bär rial bi na buk ɛ buɔ̱m ni cäŋ dääp ɛ gatdä. Cäŋ dääp ɛ gatdä ɛ jɛn ci kɛn rial kä bi kɛn a näk kɛ jɛ. Please cua gat dap kɛ wäär. Dap ɛ gat kɛ cäŋ däär. Tuɔɔkɛ thaa 3, thaa 4, thaa 5, thaa 6, thaa 7 na däk piny. Please. Jɔw mi la̱r yɛ very, very, very serious. Ɛ jɛn jɔw lat i̱ jɔw mɛ ca wä nɛn kä ka̱manikiɛn. Kä group mi kɛn form lunu mɛ cä join, so ca wä liŋ kä kɔmɛnikiɛn. Gɔr kɛn kɛ. So ruackɛ thok Bär but cieŋ a liŋ but thok Bär bä cärɛ thok Nuäär but lat kɛnɛ gɔ̱r kɛnɛ ɣöö tëë buɔ̱mni ba yuɔr kɛ cäŋ dääp gatdä. So jɛ ruac a lat yɛn ɛmɛ. Mä dɔ̱diɛn kɛn Bär lo̱kɛ pi̱i̱th kɛn. Lo̱kɛ pi̱i̱th kɛn go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lar gar cual wä jiök gi̱i̱lä i̱ täŋ a raan a thɛr ram mi te thi̱n. A ɣöö kɛn Bär cikɛ ben kɛ meckiɛn diaal a ɣöö kɛn bikɛ yiëth yɛ ko̱r ja̱a̱n thi̱n. Ko̱r ja̱a̱n thi̱n right now, war is on. Anyuak right now they plan a big loss. They want Nuer to lose a big number. This is why they come right now from South Sudan to fight with you. Be prepared. Coming up Christmas, please be prepared. Anyuak people, they are going to attack you in the churches. Make sure that don't celebrate any Christmas time at night time, please. Make sure do everything in daytime. Ɛ jɛn i̱ ci kɛn lɛl nɔmɔ. Ɔ, mi dɔ̱diɛn, mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ pi̱i̱th ɛmɛ latkɛ. Ciek ɛnan cual Ɛlmitu muɔ̱n mi la kuäär. Pɛl yɛ ɣöö yɛ ɣɔw tääm mal jiök, I'm sorry kä wiee ni ɛmär. Ŋäc yɛn ɛ ba̱a̱r ɛ näk nath. Yɛn Nuäär yɛn ɛ lua̱t kɛ baŋ ɛmɛn cɛ cu wiee. I̱ ciek ɛmɔ ɛ can ka̱n ɛ can. Rol ni go̱o̱r ɛmɔ ba Nuäär ɛ näk. Kɛ cɛn Bär. Kɛ ɣöö bar mi go̱o̱r ɣöö bɛ riɛk la̱t a wiee. Wiee naan wiee Ɛlmitu muɔt Wujulɛ puɔ̱nynɛ puɔ̱nynɛ ɛ cɛn kɛ cɛn Bär. Go̱o̱r ni ɣöö ba nɛy ti ŋuan näk kɛ yɛn Nuääri. Ɣän tɛth lɔcdä kɛ ji̱ Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö cia cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl ala Nuäär mi la la̱r yɛ Nuäär jäl kɛɛl ala do̱r bia rɔ ŋa̱c. Ɛ jɛn bia te buɔ̱mɔ kä Gambɛlɛ. Cɛ lɔcdä tɛth kɛ ji̱ Gambɛlɛ diaal kɛ ɣöö cia ko̱r cia ciɛɛr. Yɛn gua̱thnikun diaal cia ko̱r tɛth lɔcdun kɛɛliw kɛ ɣöö kä Nhial ji̱ riɛk mi nhiam. Congratulation. Yɛn Nuääri diaal te Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ kɔn cuil kɛ run na̱k na kä ca pɛk de jek. Cɛ lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal ɣöö kä ni̱n ɣöö ji̱ dho̱r ti̱ti̱, ji̱ dho̱r ti̱ti̱ cia cuɔ̱ɔ̱ŋ kä la Nuäär. Cia ko̱r tɛth kɛɛl. Kɛ ɣöö la na ka̱m mi kɛn la̱t. Cɛ lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛnan. Män dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ba yɛ ka̱m credit. La na ka̱m credit ni go̱r la tɛth luaacä. Män dɔ̱diɛn ci lɔcdä tɛth. Kɛ Gaaguɔ̱ŋ. Gaaguɔ̱ŋ diaal. Mi lunu kɔn ŋa̱c cɔl Gaajaak, yɔ Gaaguɔ̱ŋ tëëkɛ ciɛ Gaajaak diaal. Ti̱ti̱ kɛ ti la cuali ciɛ Nyɛja̱a̱ni. Kɛ ciɛ Waw, kɛ ciɛ Ca̱a̱ny. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ, kɛ min cia la̱t kɛ nhiam, ɛ kän nɛy ti kɔn ji̱ dhuaarun, tin te kä Matar, tin te kä Burbiey, kä Wanthua, tin te kä Ka̱n Ka̱n kän ni bin, kɛ Thurbiɛli. Kɛ lɔwdä kɔn, tin te thär päämni, ti lun ɣöö, ti cia la̱t ɛmɔ la̱t kɛɛl, kɛ ɣöö cia buɔl cia däk. Congratulation kɛ la̱t cia la̱t kɛ ɣöö cia cuɔ̱ŋ kɛ la Nuäär. Ɛ jɛn ɛ kun ɛ la lar, ɛ ɣöö ɛ yɛn cuɔ̱ŋ kɛ la Nuäär kɛ ɣöö nak ni yɛ. Kɔn mi guic yɛn ɛ bɔl a video te nɛy kɛ role mi di̱i̱t kɛ ɣöö te nɛy kɛ access. Nunu mi guic yɛn ɛ kɔn bɔk ni ɛn thɔŋ cɔal kɛ tet kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn buny kɛ kɛn kɔn buny. Kɛ lunu ŋäc yɛn ɛ a kɛn ɛn lar wänä tiɛɛr kuɔl kɛn diaal nɛy tɔk kɛ buny wänä Burbiey gua̱th gua̱a̱mɔ kɛ li̱w kɛ kɛn buny kä kɛn nɛy ni nak kam duɔ̱mni kä kɛn nɛy yar kɛ business ni kiɛn. Kä kɛn nɛy ni lunu gaatkiɛn diaal kɛ ciɛ mankiɛn diaal tekɛ Gambɛlɛ. Ba ram a ka̱m credit mi cɛ la̱t tɛth lɔcdä kɛ Gaaguɔ̱ŋ kɛ min cia la̱t. Kɛ nɛy ti kɔn te thɔr päämni. Congratulation gaat Bor Cɔal. Kɛ ɣöö cia buɔl ya ŋuɔk ko̱r cia däk. Ba ram a ka̱m credit. Tɛth lɔcda kɛ ji̱ Gambɛlɛ diaal kɛ ɣöö cuɔ̱ŋ kɛɛl la Nuäär, a Nuäär cuŋ a la do̱r. Bɛ ja̱l kɛɛl bɛ rɔ gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Ba ram a ka̱m credit ɛ jɛn go̱o̱r kɔn banɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ, kä jɛn banɛ ro̱l Gambɛlɛ banɛ peace nööŋ kɛ jɛ. Peace will come after war. Ɛ kɛn kɔn bä ɣöö wä jiök yɛn ba nyɔŋni luɔc ɛ nyɔk ɛ ɣöö bär pa̱nykiɛn cikɛ duɔl kä website nikiɛn. Kä comment nikiɛn lar kɛn ɣöö bikɛ buɔ̱m ni rialikä bikɛ na näk kɛ Christmas time. Kɛ cäŋ dääp bä gatdä kɛ wäär ɛ jɛn gua̱a̱c ci kɛn ɛ plan fully. Bikɛ damage mi di̱i̱t la̱t. So a thilɛ gat mi dap kɛ wäär kä Gambɛlɛ kɛ li̱w, a thilɛ gat mi dap kɛ wäär, gat dap kɛ cäŋ däär a tuɔɔk kä thaa 3, thaa 4. A lɛl ni 2 hour. Mi ŋot tɔk lɛp 4 kɛ 5 bɛ thuɔ̱k, kɛ 2 hour bɛ thuɔ̱k. Bia pal thuɔ̱k, na lo̱c ciëëni. Kä bia make sure yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin te run kɛ mec, tin te run kɛ mec kä rɛy Gambɛlɛ. Kɛ ko̱r ca ŋun kumɛ kä kumɛ. Cɛ bä luäŋ mi luääk kɛ. Kɛ pol in bär tekɛ mec kä kɛn pol in bär. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kɛ näk mäni ji̱ kumɛ ti kɔn la la̱a̱t mi ŋa̱c kɛ dhɔran ba mäk ba näk. Kɛ ɣöö ca gatdiɛn mi kuäär pol in ca näk. A ɣöö jiök yɛn ji̱ Gambɛlɛ gat ca dap wäär gat dap kɛ cäŋ däär. Bä riak ko̱o̱r rialikä gɔaa ko̱o̱r ba yɛ näk kɛ cäŋ däär bä gatdä kɛ wäär. Please. A kɔn ca moc kɛ buar ca ko̱r bär cia luäŋ. Ŋäc yɛn nɛ gɔaa ɣöö yɛn ci bär yɛ dee puɔt ɣöö ɛ kumɛ kɔn dual kɛ kumɛ right now a ko̱r ŋun kuäär bunyni mi di̱t. A jɛn jɔw lat yɛ kui̱ dee bä gatdä. Ci duɔth kɔn cäŋ kɛl on Wednesday. Bi Christmas ben. Ku lun ɣöö bär ci kɛn a rial ɣöö bikɛ na bä näk. Jɛn jɔw lat yɛ. A känä ni kä pinydu. A känä ni jiɛw. Please be prepared. Ɛ ŋuɛ̈ni ti tekä pinydu kä te dɔɔr cäŋ dee bä gatdä. Yɛn ji̱ pinydu cua gat dap wäär bi yɛn busy kɛ ji̱ kɛm. Dap bä gat kɛ cäŋ däär yɛn ji̱ pinydu kɛ ji̱ jiɛw kɛ kɛn lar bi kɛn na näk kɛ jɛ. Please message in ɛmɛ kapɛ jɛ bumɛ tet thiɛk. La ŋäc yɛn ɛ ɣöö la ta̱a̱ la cuɔ̱ŋ kɛl kɛ nuäärä. Ɣän a ram mi nhɔŋ tëk nuäärä jɛn la lo̱k jɛ ɣöö mi tëk nuäärä mi a näk. Mi lun ɣöö gua̱a̱c ca näk thi̱n lɔcda jiɛth kɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ tëk nuäärä. Cäŋ bi raan li̱w bi li̱w la nuäär mi kiɛ rɔ mat dur jur mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö nhɔk ɣöö ba ciɛ muɔɔr näk ciɛ ŋäc ŋuan ram nhɔk ɣöö ba ciɛ man näk ɛ dɔar. Puɔ̱nydɛ kä mi cual i̱ ŋa̱t ethic kä political philosophy of history. Ɛ ram mi nhɔk ɣöö jɛn dee ciɛ man tɛɛr yɛ kä ba näk jɛn ɛ dɔar ciɛ raan. Ɛ dɔar. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r mi nhɔk jɛ ɣöö kuɔ ciɛ maar ku man kuɔ kɛ condemn kɛ ɣöö dee kɛ näk ɛ jur ciɛ pɛl ɛ dɔɔr. Tëëkɛ disability. Ɛ jɛ ruac ɛ la̱t ɛ yɛ. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r mi wä yɛn ɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Kä kuɔn a sell out thil ɣöö maar yɛn jɛ thumni nuɔ̱ɔ̱r kɛn a na̱kɛ. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱r bi gaar in tian pay dap bi kɛn ŋa̱c la na pua̱t kɛ jur. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r wänä gua̱a̱dɛ ɣöö jur nyuɔ̱th kɛ nyuɔ̱th nhiamdan a la ba clean. Ɣöö min cia liŋ mi cual gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛ neem man gaat ki̱i̱r diaal. Kɛ ŋuɛ̈ni ca rɔ rialikä kɛ ɣöö ba do̱r nuäärä ba gaŋ ɛ kɛn ba Eastern Jikäny ba gaŋ ɛ kɛn. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ciɛ lun ɣöö i̱ yɛ duŋ gaa jiök kiɛ yɛ duŋ gaa gua̱a̱ŋ la gaa duany ciɛ duŋ yɛn rɔ ɛ duŋ gaan ki̱i̱r kɛɛliw. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ bia rɔ kueny group mi cual i̱ Gambɛlɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ti lɔ ŋuɛ̈ni nuäärä ti nhɔak ɣöö bi nuäärä bikɛ cäŋ peaceful kä Gambɛlɛ. Bia lät. Bia bär kɔn nyin nyieth ɛn ram mi puɔl lieth bär mi cia ŋa̱c kɛ kuäär mi cia ŋa̱c bia go̱o̱r na nɛ ŋuan rɔ ba näk a nakä. Jɛn bi bär lään ɔ bään bikɛ learn through violence. You have to use political violence. This is why Anyuak, they will learn the consequences one by one. A jɛn go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö yɛn dhɔl Gambɛlɛ yɛn ŋuɛ̈ni diaal ti thaal luŋ gaat dɛɛŋ diaal ba yɛ cɔl i̱ the Gambɛlɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r mi lun ɣöö bia rɔ nuɛnɛ kä ɛmbär. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r lot ni gaat ki̱i̱r diaal tin tekɛ Eastern Jikäny diaal ɛn raan kɔ kɔn gaat ki̱i̱r. Ɛ kɛn ɛ gaat Mathiaŋ, gaat kun ki̱i̱r. Gaat kun ki̱i̱r mi kui̱ci jɛ ɛ kɛn la cuali gaat guɔ̱ŋ. Ma tekɛ cieŋ Wawä kɛ cieŋ Caany. Kɛ cieŋ Ja̱a̱n cual kɛ kun ki̱i̱r ɛ jɛn kun ki̱i̱r puɔ̱nyɛ. Ɛ rɛ̈ɛ̈ŋ cuŋɛ ɣöö ɛ nä raan. Ɛ yɔ ɣöö bä kɔn ben thiäŋ cual kɛ thiäŋ ala thiäŋ ɛ gat ki̱i̱r. Ɛ kɛn ni gaat Mathiaŋ ala thiäŋ ki̱i̱r kɛ kun ki̱i̱r. Kɛ nyaŋ ki̱i̱r mi kun la cɔl i̱ gua̱a̱ŋ. Ɛ nyaŋ ki̱i̱r kɛ jiök ki̱i̱r. Mi ku yɛn la cɔl i̱ gaat jiökdɔ. Kɔn diaal kɔn gaat ki̱i̱r. Yɛn ŋuɛ̈ni muɔcɛ rɔ kɛ nɛy ti kɔn ciɛ nɛy ti pay yɛn kɛ nɛn pay ben. Kä zuuni lun ɣöö cual kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ gaat ki̱i̱r lun ɣöö ti tɛɛr ni ko̱r kɛ ŋuɛ̈ni köör. A raar tɛth luaacdä kä nɛy diaal ɛn bä kä Nuäär zuun. Ɛ kän na jɔw kɔw nyin nyaŋ Matar. Kuany Lɔw, Muɔn, Burbi, Ka̱n ka̱n yɛn i̱ diaal i̱ ben thurbiɛɛli. Tɛ lɔcdä kɛ yɛn gaŋ kɛ dɔɔr ki̱i̱r kɛ ɣöö cia bɛ mɛk cuäär ɣöö bär mi ken yɛn ben dee kɛ na ben moc kɛ riɛk. So a thil ram mi jiäk lɔcdɛ kɛ ko̱r ya kat ɣöö ko̱r ya kat ɛ na wä näk yɛn i̱ kɔn bä thɔŋ mi. Te bä kui̱c mi kɛ ɣöö kɛn yɛn i̱ kɔn wa ko̱r ya kat ɛ wa tɛr kɛn ko̱r, kɛn ko̱r i̱ täŋ. So mi tëë nɛy ti duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r nɔmɔ ŋäc yɛn, yɛn ko̱r ya tɛr wän. An tɛth lɔcdä kɛ gaat duany. Gaat mɛ jiök. Ti kän mɛ ben nhiam ko̱r wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö cia ŋa̱c bäri lot kɛ ni ɛ pi̱c bin ciɛ muɔɔrkun bi kän ɛ thuk kä yarkɛ security kä nakä ciɛ muɔɔr ɛ Gambɛlɛ. Cia ben cia lar mɔ la̱t mi tëë ni ti li̱w ɛ lɔcdun kɔc. Ɣöö kɔn unity dan a bum kɔn gaat ki̱i̱r lot ala gaat ram kɛl. A thilɛ tiɛɛl. Mi la gaat jaak ɛ nak ɛ gɔ. Kä mi la cuali ŋa̱t ɛ pul dɛɛŋ kä ba kä näk kä mi la cuali. Kä mi la cuali ŋu? Kä mi la cuali pul kɔɔdä cä gɔaa. Jɛn nɔn Wujok Gil yɛ ben wanɛ mɔ. Wujok Gil, I'm telling you this. This war you will lose. I will speak in English because of Wujok Gil. Join me right now on live. You are planning the war to kill people during Christmas time. Make sure we prepare the security. Nobody will enter to kill Nuer people. You Joe Gila, you are there right now. I see you. I'm one among Gaŋ Dɔr Kiir as a leader. So Anyuak people, the war that you have been declared against Nuer, you will lose for good. I will speak English because of Joe Gila. Join my life. Make sure that if you are not going to bring peace, you will not gonna accept peace. This coming day will give you only like 25 day. If you are not accept peace, make sure that you will lose Dior, and you will lose Aboba, and you will lose Penyudu. We prepare the place where you are going to stay, only Dima Warda. We will migrate you to go to Dima Warda. This is the only place you will survive there. The reason why I come to speak in English because of you, Wujok Gile, the leader of terrorist group. So make sure that you will lose this war. I will put my hand there. As I'm a leader of Gaŋ Dɔr Kiir, I will make sure that Gaŋ Dɔr Kiir, they will burn down Dior, they will burn down Aboba, they will burn down Iler, they will burn down Penyudu. All the place where you are, you Anyuak group terrorists, we will burn them down coming 2 months, especially January, start January 25 up to February. We will call all the Gaŋ Dɔr Kiir everywhere. Kiɛrgol, Wanthua, Kankan, everywhere. Nuer Zone, Nyiŋ ni Nyaŋ. So we will come together as a big number, and then we will burn down all the target place where the terrorist group of Anyuak live. Make sure that continue your war, because right now you send a lot of money to kill people. This is only your job. Make sure Anyuak, this coming 2026, you will lose Opana. The only place you are going to stay, only Dima Warda. We will move you over there. Simply like that. You will lose your territory. My point is done now. You got my point, Wujok Gilo. So we know your plan. You have been talking about the attack coming Christmas time. So make sure all Gaŋ Dɔr Kiir are ready for that. The day we are going to celebrate Christmas, everybody will carry the gun, the weapon, and you will face a lot of consequences after the Christmas and New Year. So if you are not accept the peace, we will go ahead and burn down Iler, Abobo, Penyudu, Dior. We will destroy them to ash. Get my point right now. A jɛ ruac ɛ lat yɛn ɛmɔ. Wujok Gil cɛ liŋ ruacdä bä luɔc kä thok Nuäärä. A jɛn ciɛ niɛn Wujok Gil jan kä live right now. Please share the video right now. Kä guɛcɛ comment ni kɛ ɛn puɔ̱nydɛ Wujok Gil ko jɛ nɔ te wanɛ mɔ. Ɛ jɛn jɔw la̱r yɛ. Ɛn ja̱knä ma̱thic ji̱n ram ji̱n bi cɔl walɛ kɛ gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t kä bä jiɛɛn kɛ ɣöö la ja̱knä ma̱thic. Wu jiök gilɛ jɛn ɔn wä comment ɔ. Wu jiök gilɛ, you will cry more. Last 3 days you are crying about what happened to your people. Make sure you will cry more and you will die for heart attack. If you are contribute the money to kill our people, we will contribute the money. We Nuer, we have a big number in USA, Canada and Australia. We will contribute more money to displace your people from your area, and you will lose that area for good. Mark my word right now. I'm the one, I'm the leader of Gangdor Kiir. I'm like you. So if you are going to keep war like this, killing people, make sure that we will respond you. And our response, you will cry more and you will die for heart attack on your bed. A jɛn jɔw lat ɛ jɛn wi̱c jiök gilɛ cia nɛn kä gɔ̱rɛ nɔ bɛ wä jakä pɛnynikiɛn te bɛ jakä bä diaal ba wä liŋ. We know your plan. You plan the attack in upcoming Christmas Day. So we know your plan already, and we will prepare ourselves. Gangdor Kiir, they will gun you down like nothing. So if you think you will continue this war against Nuer, make sure that you will lose your territory, all Anyuak. Make sure nobody will gonna stay in the river bank. Nobody gonna stay in Abol. This coming January and February will make sure that there will be no Anyuak close to what? To Jikäny, Eastern Nuer. We will distance you away from us. We will give you 2,000 mile away from us. Until your ancestor to ancestor to generation will come, you will not gonna see your territory again. We will take it over. Wi̱c jiök gilɛ, make sure that, so if you are plan killing the people, it's not jokes. So right now we already do the revenge. Like what you did to us, you kill us on the road all the time. So there will be no Abol. Abol soon, so the Gangdor Kiir will go there, will kill you too again. Make sure that if you guys stay there in Abol right now, make sure Gangdor Kiir, they will go at any time, then they will gun you down too. Do whatever you want to do. As long as you want to kill people at any time, so we will respond you. But this coming year, we will make sure that we will burn Pinyudu, Jur, Abobo, Ile, all of them will burn them down. Gangdor Kiir will take action this coming year. They will make sure that Anyuak, they will go to Dima Warda. This is our plan too. Make sure you will lose your territory. No matter what, prepare yourself. The big war is coming against you guys. So make sure there will be no Anyuak near close to Eastern Jikäny. We are Gat Kiir. The Gangdor Kiir from Eastern Jikäny will knock you down and will distance you 2,000 mile away from us. And no more Nyiɛ. And we don't want the word Nyiɛ. Even the dog, when we will call the dog and we call dog Nyiɛ, and the dog will come. And so that dog, we will make sure we'll kill it, because why the dog accept the name Nyiɛ, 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 Nyiɛ dä, even the dog, we will kill it. Even the hen, the man flag dä, we will kill it too. We will put you far away from us, 2,000 mile away. So make sure that the war is already declared. You guys declare the war against us. Make sure that you will suffer and you will cry more. Jɛn nɔn wi̱c jiök gilɛ, jan kä pɛc dee guɔn ɛmɔ. So ji̱n wi̱c jiök gilɛ ciɛ nɛn mi ci tuɔɔk completely. Ciɛ nɛn mi ci tuɔɔk, ɛn ɣöö mi ci la̱t cɛ jiääk ji̱. Ɛ jɛ ruac latdä. Ti̱i̱ kä America, mɛn ɛmɔ ta̱a̱ kä America. I know where you are. So ɛ jɛ ruac latdä nɔmɔ. Ɛn ɣöö wi̱c jiök gilɛ jɛ nɔ. Guicɛ kä la video kä kuɔ comment kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱r diaal kua share video kɛ ɣöö bä jɛ kä puɔ̱nynikiɛn. Ɛ jɛn ɣöö cɛ rialikä kɛ ɣöö jiök Gilɛ pray ni ŋa̱cä mi lätdä 24/7. Ŋa̱cä jɛ mi lätdä. So ɛn täämɛ la wä bɛ jakä kɛ bikɛ plan mɛk cuäär bikɛ yɛ surprise ɛn ta̱a̱m gua̱a̱ bi yɛ näk jɛ jɛn cɛ nɛn wä jiök Gilɛ wanɛ mɔ. Jɛn nɔn tëëk laapdä. Lun ɣöö ɛ jɛ ram naan tɛɛr ko̱r. Ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ Nuäär ŋuan näk bi na wul wiee. Thil ram mi wiee this time. Nobody from Nuer will cry. Make sure when you are going to attack Nuer to kill them, make sure that you will be cry too. Before we kill people, you will cry first. This is what we will do. We will make sure that we will kill a big number from your tribe, and then you will die with a heart attack. Simply like that. You will not gonna survive, my man. Your ethnic group will lose from Ethiopia. You always call Nuer are refugee. Anyuak, they are refugee too. You live in Ethiopia, you Anyuak, and we live in Ethiopia too. You guys live in South Sudan, we live in South Sudan. Do you know that in historical, Gambela is a part of Upper Nile region, district of Malakal, since 1956. Was still a part of South Sudan, Sudan. We know, all of us, we know the origin place where we come from. We come from Sudan. We come from South Sudan. You can see from your color. You look like Nuer and Dinka. You are part of Nilotic group. All the five tribe in Gambela, they are from South Sudan. Gambela is belong to Sudan. We know that historical already. Gambela was founded in 1907 by British. It was a part of Upper Nile region as a district. If you guys call us refugee, you are refugee. We know where we come from. If you guys organize the terrorist group against us, we will do the same thing that you are planning against us too. So make sure you are going to lose this war. You are not going to win it. You will lose for good. As you see, Gangdor Kira, you see, even your people can tell you what they did in Yakat and Itang. They did a good job. Cia PK ni cia liŋ. You heard about the sound of gun. PKM dä, they did a good job in Yakat. We destroy it for good. So make sure that you will not gonna persecute the people who have a border with you, especially the Jikany people that near close to you. Make sure if you are going to attack any village from Eastern Nuer, make sure that Gangdor Kiir will come all over the way from Akobo. We have a car. We will transport anybody who want war, who want to join war. As Nuer. So we will displace you and you will go nowhere. And soon your ethnic group will be distinct. Will be distinct, will be disappear in this fucking world. Anyuak people. So right now, the Nuer unity is come right now, especially we, the Eastern Jikany Nuer who live in Ethiopia. We will not gonna forgive you again. We'll do whatever you are doing right now. Wä jiök Gilɛ. Make sure that take my word right now because you are there in my live video. Make sure that you will not gonna survive. You will die on your bed by a heart attack soon. Make sure in January, February, you will lose Abobo, Pinyudu, and Jor. You know what we did last time in Jor. Make sure that we will not gonna play with people this time. We take action against you. You are terrorist group against us. Why we give you chance many time? We give you chance many time to kill us. Why we allow this destruction against our ethnic group? This time right now, we will take action and we will displace you and we will put you far away to make sure that you will be far away, almost like 2,000 mile away. You will be moving all the way to Dima Warda. Make sure Dima Warda is your place right now, where your people will live. We will make sure that you will lose Abobo, you will lose Pinyudu, you will lose Jor. And we don't want bad people like this. Anyuak people, who are you? We displaced you in Nasir, all over Joko, Akoba, and we took all your territory. So this time right now, if you are repeat the criminal X, which means that you will lose all that area. Ilɛɛr, Abobo, Pinyudu Jiöör. Very soon. Take my word, I'm the leader of Gaŋdɔr Kiir. As you know, you are a leader of terrorist group of Anyuak. I'm a leader of Gaŋdɔr Kiir. Whatever I tell here in this fucking video, make sure take action. In coming January, February, we will displace you all the way to Dima. You will cry more and you will die without attack. You will not gonna win this war. You will lose. And after you lose, you will die on the bed like nothing. A jɛn jɔwdɛ nɔmɔ, a jɛn wi̱c gil a jɛn ɔn. A jɛn ɔn te kuɔ video ni dial kuɔ Snapchat. I don't give a fuck about whatever you are doing right now. Wi̱c gil. Mi go̱o̱r ji̱. Jɛn message dä ɛn mi bä lar ɛ ɣöö yɛn i̱ diaal Gambɛl tɛth lɔcdu ya cuɔ̱ŋ la Nuäär kɛɛl, yɛn diaal gua̱thnikun diaal ci lɔcda tɛth kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Gambɛl ɛ diaal. The Gaŋdɔr Kiir or the Gambɛl ɛ Gaŋdɔr Kiir. Yɛn gaat Nuääri diaal ti cuŋ ɣöö bia ko̱r tɛth lɔcda tɛth mäni nɛy ti ci li̱w lun ɣöö palä lɔcdun piny kɛ riɛk mɔ. Ɛ kä wee ala nɛy lun ɣöö tɛɛr i̱ ko̱r wec. Ci lɔcda tɛth ɣöö yɛ cuɔ̱ŋ la Nuäär. Ɛ jɛn jɔw ɛ ka̱m yɛ Christmas time bär. Ɛ jɛn wi̱c jɔw gil ɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ɣöö jɛn ca tɛk rialikä cäŋ dääp ɛ gatdä kɛ Christmas time. Kä wi̱c jɔw gil ɛ cäŋ Christmas time bi na ja̱l kɛ mäc thil ram mi bi kɛn ɛ näk, wok na näk bakɛ näk. Mɛ cuɛ diaal yɛn i̱ diaal tin tekä ŋa̱t kä Nuäär zone ta̱a̱ cuŋä. Nɛy diaal tekä Wanthuaar kä Matar tiɛɛt ɛ bär kɛ ɣöö kɛn dääk ɛ ben gua̱thnikun diaal. A wä kä Akobo. Ɛ ɣöö kɔn kuanɛ holiday kuanɛ la̱t mi wä pay kɛl cop kɔn 20 ni on 15. Banɛ rɔ rialikä banɛ ko̱r tɛth. Ɛn nɛy diaal pay ko̱r tɛth ti lun ɣöö dee kiɛn thuk kɔakɛ dee kɔŋ ni ja̱a̱nu kɛ ɣöö bi banɛ te ko̱r. Kɛn bär puɔ̱ny kɛn banɛ kɛ displace. Bikɛ wä kä di̱i̱mɛ ɛ jɛn banɛ gɔw. Ɔ ma thiec dɔ̱diɛn ɛmɛ kɔn ca rɔ bi pälikä. Kɛ ɣöö mi cia nɛn cia ben la video. Ɛ ram kɛl mi lät kɛɛl kɛ group. Ɛ gaat Nuäär in gaŋ ɣɔw. Ciɛ Nuäär la bä nɔm video bä lan cɔk cɔk ba. La bakä ma thiec bä lar ciɛ mëë cɛ Gaŋdɔr Kiir yɔk cɔl cikɛ ben cia pa̱nykiɛn ɛn kɛ mäckiɛn kɛnɛ tɛ̈r ko̱r ya kat tɛ̈r ko̱r gi̱i̱t. Kɔn ca rɔ bä pälikä ram mi lät mi jiääk. Ɛn ma thiec ɛmɛ ba ka̱m nɛy la cual i̱ thiäŋ ni tek i̱ täŋ. Kɛ ciɛ riɛŋ tek i̱ täŋ. Cakɛ jɔwdun liŋ. Ɛmɛ te ko̱r gal gal ɔ kä i̱ täŋ kɛ kɛn ni̱n ti ti̱n mɛ nyiee na yɛn pa̱nykun. Lo̱k yɛn ɔ yiee na kɛ bär. Yɛn thiäŋ ni tek i̱ täŋ kɛ ciɛ riɛŋ tek i̱ täŋ. Cakɛ ruac kɛ ji̱ ko̱o̱r. Ɛmɛ lɛ na lɛ ben ni Wanthuaar ni thɔŋ lɛl ko̱r lɛ ben tɛr. Ni ya kat ɛ pal kɛ i̱ täŋ kɛ ɣöö go̱r ɣöö ba min jek ɛ jɔk. Ɔ. Yɛn nɛy dee kɔn. Kɔn Nuääri. Ɛmɛ la na nak tɔ tëë thiäŋ ya näk dee duɔ̱p. Nak ni Nuääri diaal ci thiäŋ rɔ. Ɛn thiäŋ gat Kiir. Kä yɛn thiäŋ. Kɛ ni la cuɔli ciɛ rɛŋ te kulɛ te i̱ täŋ yɛn te warda. Täämɛ cia cu nɛn ɛn ba̱r yɛn wä lo̱k yɛn ɔ yɔ̱a̱r kɛ mac ni̱n tëë gaŋ yɛn kɛ. Ɛn i̱ täŋ duɔth baaŋ täämɛ kä i̱ tëckun cua̱th. Kä wä jiök gil jɔn ɔ tek la ciɛ la thil ram mi cäŋ i̱ täŋ. Ma run ŋu kɛ bär. Ɣän wanɛ mɛ luac ruac ala leader mi ŋa̱c ɛ ta̱a̱ kɛ buɔ̱m tëë ti ŋuan i̱ cä la̱t. Kɛ kui̱ ciö Nuäär kɛ ba Nuäär ba do̱r ba luɔth. Cäŋ lät kɛ cieŋ ŋak. Ɛ jɛn kuan i̱ diaal ya ko̱r tëë lar kɛ tɛth luaac. Lar yɛn Nuäär in kɔn tek i̱ täŋ, especially yɛn thiäŋ kɛ ciɛ rɛŋ. Tëë jiök na tëë pi̱th bëë lo̱k ɛ yieth na kɛ bär kɛn tɔ̱n bär i̱ täŋ tëë ti täm right now. Jɛn nɔn wä jiök gilɔ. Ɛ ɣöö mɛ la na nakä ni run ɔ. Kä buɔt ɔ nɛn yɛn wä na ben ni ro̱l ka jiök ni ɛn thɔŋ mi kän ŋä mi ben ɛ mi ci na cuɔl kɛ duŋ bär. Ɣöö mi nak ɛ Nuääri. Nɛy dee kɔn ɛ tek i̱ täŋ kɛ kam duɔ̱m ni nak nɛy kɔn diaal thi̱n. Ɣöö Pul Dɛɛŋ ɣöö kä ŋa̱t dee. Gua̱a̱ cäŋ ciɛ rɛŋ thi̱n. Wen yɛ kɛ Nuäär diaal gua̱nh diaal. Mɛ kuäär ji̱ Nuäär mi laar ɣöö ba̱r a ya duec mac maar yɛn kä jɛn wi̱c jiök gilɛ laar jɛ ɣöö thil Nuäär bi cäŋ. Bar thilɛ Nuäär mi ŋäcɛ ɛ cäŋ ɛ Nuäär cäŋ ɛ bar mi a ga̱r nakä jɛ kɛn bär. Ɣöö bä yɛ jiök yɛn Nuäär in kɔn ɛ tek i̱ täŋ tin kulɛ tekɛ warda. Ti ta̱a̱ Kabɛlɛ, especially yɛn ciɛ rɛŋ kɛ thiäŋ mɛn nɔmɔ rɔ cä nyɔk luɔ̱c nyɔk. This why jɛn i̱ jo̱ŋ ëë gaŋ dɔr ki̱n mu yɛn ben cua ruac kɛ raan. Jɛn i̱ kuak bi lɛ yath piny ŋa Abuɔl. Ko̱r ɛn dee niɛn ka Abuɔl cɛ ni ri bɔn ni thɔŋ mi ni rol ka jiök cɛ kɛ näk ni thɔŋ mi ni kan kanɛ. La buny te thɔŋ mi ko ŋa̱c kɛn yar kɛ business ni kiɛn. Kä nakä gaatkiɛn kä Gambɛl kä nakä kɛ kam duɔ̱m. Thilɛ bar maar kɔŋ i̱ this time maran cɛ dak lo̱o̱k bä lo̱o̱k. Bä jiök maran dak bä lo̱o̱k. Yɛn thiäŋ la maar kɛ bär kiɛ ciɛ rɛŋ ɛ ci lɔ lar ɣöö maar yɛn kɛ bär kä nak yɛn i̱ ciaŋ yɛn ciɛ rɛŋ kɛ bär. Ɛ jɛn jɔw lat ɛ yɛ ba ram ɛ lat duŋdɛ mi cɛ lat ɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ mi gɔaa ca jɛ liŋ ɛ mass media. So i̱ täŋ jɔn nɔn ya ba̱ny piny ɔ cɛ ɣän i̱ cia nɛn kɛ ɣöö ci buɔ̱ny na jiök wiaa thar pa̱a̱m kä nuɔ̱ɔ̱r diaal te i̱ täŋ i̱ jiɛn. Kɛn bär yɛ wä kui̱ yiëër. So kɛn bär tekɛ ɣöö yɛn wä yɛ luny jɔk i̱ täŋ bikɛ yɛ näk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän jiök yɛ yɛn gaan ma thia̱ŋ diaal tekɛ border tin maar kɛ bär kiɛ ciɛ rɛŋ mi dɔ̱ŋ ciɛ rɔ liŋ bär ya kuɛn kɛ. Please make sure that palɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä. A nuɔ̱ɔ̱r mal bä wecdɛ. A bar nanɛ kɛ 2000 mal away. A ram mi cia dual raan in wi̱c ciɛ ŋak jiök ciɛ ŋak jiök mi ji̱ ram mi lät mi jiääk. La latdɛ duŋdɛ. Ruac ɛmɔ cɛ thuɔ̱k ni ɣän jiök yɛn thiäŋ tekɛ i̱ täŋ cua inyok inyok mi ciɛ nɔmɔ. Yɛn ciɛ rɛŋ nyɔk cua inyok inyok mi ciɛ nɔmɔ. Ɣöö gaŋ yɛn bär ci na dee yiëth kä. Da̱a̱ lɔcdä tɛth kɛ gaa guɔ̱ŋ diaal gua̱thnikun diaal ɣöö cia ko̱r tɛr cia muɔɔrkun kɛɛl. Gaa duanynɛ kɔ̱kiɛn cia rɔ ŋa̱c ala gaat ki̱i̱r ɣöö cia ko̱r tɛr. Mi lun ɣöö a tääm right now bär bi kɛn ŋa̱c ɣöö nuäär kɛɛl. A nuäär jäl kɛɛl ala do̱r kɛɛl yɛn Eastern ci kec nuäär. Ala gaat ki̱i̱r mi nakä nuäär ɛn gɔ̱a̱m a jiäk security dee blame mi kɔn. This why jɛn nɛn yɛn na ci dhɔl diaal cikɛ ben mäckiɛn kɛ pi̱i̱ kɛɛnikiɛn ɛŋu i̱ buɔ̱nyɛ lɛl. Ani ciakä nɛn cikɛ ben la pua̱nykiɛn. Ko̱r ɛ tɛɛr ɛ yakat ɛ tëëdi. Pen ni dee mɛŋ gat ni nhial tëëdi. Ani ca däk ɛ yakat ɛ. Yakat ɛ mi la beth in mi te terrorist group thi̱n ca däk. Ɛ jɛn ma nath mi lun ɣöö na ji̱ cieŋ kɛɛl i̱ cual kɔn i̱ gaat ki̱i̱r ka̱ny ni la̱t ɛ te i̱ ŋuk ŋuk kɔn diaal dap kɔn i̱ ki̱i̱r kɛɛl cual kɔn i̱ gaat ki̱i̱r mi tëë mi näk kɔn. Bɛlɛ ni kɔn. Bɛlɛ ni kɔn. Kɔn bi kɔn rɔ cɔl i̱ gaa jiök i̱ gaa jak la̱t kɛ til i̱ thil luɔ̱ɔ̱ni. Ɛŋu mi la riɛk nakä kɔn i̱ jur kɛ run. Banɛ kɛl la gaat ki̱i̱r ni män ki̱i̱r kɛ naŋ diɔ̱k ɛ jɛn duaany puɔ̱nynɛ. Kɛ nyɛ kui̱ni. Kɛ nyɛ bo̱o̱r taar giw. Kɛ kɛn män ki̱i̱r te kulɛ gaat tɔ̱ni kulɛ a yɛn ɔ tɔ̱ right now. Kɛn gaat ru mëë dan mi̱th kɛl tuɔɔk kɛl la gaat wut ɛ kɛl. Tëë ram mi dee nhɔk tëë Gatjiok mi dee mi nhɔk ɣöö ba gaat jak ba näk ɛ pa̱r mi thil luɔt dee kɛn ɛ nhɔk. Ci nɛy dee mi nhɔk bakɛ dhil ben thil ram mi biɛ mi lat ɣöö ci na yieth bär bär bakɛ jɛl gua̱n näk bakɛ yɛ näk for good. Jɛn nɔn wu jiök gilɛ. Bakɛ make sure bakɛ yɛ nyuɔ̱th mi lual mi teth cuɔt yɛn bär. Right now thilɛ buɔ̱ny mi lim ni pay kɛl pay rɛw bakɛ a buɔ̱pɛ bakɛ yɛ däk bakɛ yɛ cuɔth bakɛ yɛ jiök däk. Ɣɔk diaal bä nɛy kɛ naŋ bakɛ pek. Bä thuɔ̱k in duŋ bär. Dee lɔcdä tɛth yɛn gaat ki̱i̱t diaal tin lo̱n ɣöö cia cie muɔ̱ɔ̱rkun a la̱a̱w. Yɛn gaat jaak diaal yɛ kua̱ cɔl gaat jaak diaal i̱ ya gaat jiök a la̱a̱w. Cie muɔ̱ɔ̱rkun kɛ ɣöö yɛn diaal yɛn buny ɣöö bia ko̱r bä tɛɛr kɛɛl kɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t. Tɛth lɔcdä kɛ ji̱ Gambɛlɛ diaal ɣöö ci cuɔ̱ŋ kɛɛl ala gaat nuäär kua̱thnikun diaal ɣöö cia ko̱r tɛɛr kɛɛl a thil tiɛɛl. A tɛth lɔc mi di̱i̱t. An la̱rä yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun kɛ ben luɔ̱k puɔ̱ny a thil ɣöö bia wä lat bia rɔ gɔany rɔ nɛy ti kɛn a tuɔɔk ko̱r nɛy ti kɛ tuɔɔk ko̱r. Yɛn diaal cuɔ̱ŋ ala nuäär ko̱r bär ci kɛn lat wu jiök gilɛ jɛ nɔn puɔ̱ny wu jiök gilɛ. Lat kɛn ɣöö thil nuäär bu lät muk te bi ba kɛ näk. So tɛɛr ko̱r ala nuäär nyieny kɛ bär. This is my message to you. Ɣän ciɛ ram la ruac kɛ lum la ram a lat ɛ duer bä ram a lat cuɔ̱ŋ bä ram a lat duer bä ram a lat duer. Ciɛ mɛ kuan i̱ diaal appreciate ni lät kɛ ɣöö tɛɛr ni ko̱r do̱r. Thil ram a kɛ ka̱m thil dhuaac i̱ cɛ la̱t. A jɛn jɔw lat i̱ yɛ thilɛ mi di̱i̱t mi lat ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi di̱i̱t mi lat ɛlɔ̱ŋ lat ni ɛn ɣöö coming Christmas bär jɛn wi̱c ɣöö gi̱i̱l ɣöö bikɛ na näk kɛ Christmas time kɛ wäär. But thilɛ Christmas mi lat kɛ wäär, Christmas lat kɛ cäŋ däär. Ɛ kɛn ɣöö Gambɛlɛ wä kɛm ni da̱ŋ diɔ̱k kulɛ ni da̱ŋ diɔ̱k diaal. A wä kä jiɛw. A jɛn la mi tet wa lɛl in bi wëë thi̱n ji̱n wi̱c ɣöö gi̱i̱l lɛl tet wun bi wëë thi̱n gɔaa. Mëë cuɛ ciɛ jɛn ko̱r kän ŋuɔk bakɛ yɛ ka̱p ko̱r ɔ pay kɛl pay rɛw bakɛ dho̱rkun däk. The war is coming up. The war is not ended. We will make sure we will displace you all the way to Dima. The only place you are going to live only Dima Warda. This is only the place, the city that you are going to build. And make sure that Wi̱c jiök Gi̱i̱li right now go and prepare the land for your family in Dima. I'm telling you this. We'll make a big campaign this time right now. In January, February, we'll burn down everything. And we don't want Anyuak or Nyiɛdä will be close to us, who will distance you far away from us, 2000 mile away. Mark my word, wi̱c jiök Gi̱i̱li. I'm very strong. I'm very strong in my, because I love my people as Nuer. Cɛ thuɔ̱k nɔ mɛn dɔ̱diɛn ɛ jɔw kɛl bä ram ɛ lat mi naan ci dueer yi lel mɛn dɔ̱diɛn ba kä ŋa̱t. Ji̱n gat lar a cɔl i̱ duŋdi̱t nyi buɔɔl kiɛ rɛ̈th kɔamut. Ɛ jɛn ɛn di̱t mɔ rɔ ruac kɛ ji̱ mɔ. Cäŋ bi kueth ni bi lar i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ko ji̱n pith kɔn kɛl la family. Ji̱ raan family ti da. Pith kɔn kɛl ko ric bi lar duɔ̱ɔ̱r ji̱ duŋdi̱t nyi buɔɔl kiɛ rɛ̈th kɔamut. Thilɛ bar mi amɛ cɔl rɛ̈th kɔamut thilɛ jɛ. Mɛ cuali rɛ̈th kɔamut bar ni wanɛ mɔ mɔ ji̱n i̱ ji̱n bar. Duŋdi̱t nyi buɔɔl ko jɛ nɔn kuäär wi̱c jiök Gi̱i̱li jɛ nɔn te wanɛ mɔ täämɛ. Please wi̱c jiök Gi̱i̱li. This guy called duŋdi̱t nyi buɔɔl dä rɛ̈th kɔamut dä is not Anyuak, is Nuer. It start from the first name rɛ̈th kɔamut. Tëë ciöt bä ri jäk yi̱t täämɛ jɛn ciɛ Nuäär täämɛ duŋ ciɛ ka ciɛ mi̱eth wanɛ mɛ puɔ̱nydɛ. Duŋdi̱t nyi buɔɔl wanɛ mɛ. The guy also has a sick mark. You use this guy with money. To kill his family. Ɣöö ji̱n duŋdi̱t nyi buɔɔl kɛ rɛ̈th kɔamut ca duŋdɛ lo̱k Nuääri diaal gua̱thni diaal pal ɣöö ci thor lat inin. Nobody care about it because you repeat it many times. Make sure that kɔn nɛy kɔn la cië muɔɔri cakɛ ji̱ bi luäŋ kä Nuäär ɣöö kiɛn mi wa jek ba i̱ näk kɛ kɛ. But ci kɔn nɛy dee näk la kɔn family. But bär ŋu ji̱n koc ci rɔ lɛl kɛ bär kɛɛl mi wa i̱ wä näk kɛ bär cakɛ ji̱ bi thiec kɔn cië muɔɔri. Ma ci liaal a ruac thok ran liaal ruac thok ji̱n duŋdi̱t nyi buɔɔl kɛ rɛ̈th kɔamut liaal cɛ ruac thok ɣöö ci rɔ näk ɛ jɛn bi näk ba i̱ näk Nuääri. Make sure right now ci Gambɛl i̱ bɛ luth kɛ ɣöö mbärku kɛn ji̱n rɛ̈th kɔamut. Ɛ cɔr ni rɛ̈th kɔamut mi la Nuäär kä ji̱n i̱ ji̱n bar. Cu bärku la ŋu rɛ̈th ɛ Nuäär mut puɔ̱nyɛ mut Nuäärä. Kɔak ɛ kɔak ɛ Nuäär. Cu bärku la te nikɛ mi näk rɔɔdu tetdä. Ciɛ jɛn la lat kɛ ɣöö raan puɔ̱nyɛ mi bi näk la ciith kɛ thokdu. Ɛ kɛn ni ben thaar. Ji̱n duŋdi̱t nyi buɔɔl yɛn Nuäär palɛ lɔcdun piny. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ram mi kui̱ny ni ŋu, ram mi lät ram ɔ, ram mi kɔk nɛɛkiɛn ɛ dɔ̱a̱r ni ciaŋ. Ram mi bi cuɔ̱ŋ kɛ ram mi näk ciɛ mani ɛ dɔ̱a̱r. Ɛ lɔc dɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö ci di̱t ni ɣöö ruac raan wɛr wɛr lɔcdɛ ɛ dɔ̱a̱r tëë disability. Ɣöö ji̱n duŋdi̱t nyi buɔɔl. Ji̱n ci te tɛr kɛ Nuääri diaal. Ci ma kɔn ciɛ muɔɔr mi wayɛ wä näk ɛ Nuäär ɛn Nuäär yi jek ɛ ben yi näk thil ni ŋu thi̱n. Mëë dan ji̱n wut mi kɔc lɔcdɛ mi lo̱ nhɔk ma nhɔk tëk mi ci lɛ dɔɔr ɔŋɔ. I̱ ci lo̱ nhɔk ni bär Nuäär na̱kɛ kɛ kac kɛ waa kɛ cual i̱ rɛ̈th kɔaŋ mut mi thilɛ bär mi ti thi̱n. Ɛnɔmɔ puɔ̱nyni ciɛ lac mi ci thok thok duɔ̱ɔ̱r mɛ. Bi do̱o̱mɛ kua ciɛɛr a liŋ ɛ puɔ̱nydɛ, a liŋ ɛ puɔ̱nydɛ rɛ̈th kɔaŋ mut. Ɛ la rɔ i̱ cɔl i̱ duŋdi̱t nyi buɔɔl i̱ tëë nyɛ wum tëë na thil mi dee cɔl i̱ nyɛ wum. Na thil kin lac nɛn thi̱n paŋ kɛ jɛ wanɛ mɛ tëë bar mi dee loc thi̱n wanɛ mɛ. Nearly 3000 kän li̱w wanɛ mɛ. Kän li̱w cam ni yaak cäŋ ɛ bok ɛ dee ni puɔ̱ny ni ka̱n jek jek ɛ yaak muɔth cɔw na ni kɛ cäŋ dee. Tëë mal mi te ji̱ ti täämɛ. Tëë bar mi dee luɔc jɛ na thil wanɛ mɔ ci lac ti thi̱n kä kuany lual thɔn. Ji̱n wi̱c jɔk gil ciɛ jiök kɔn ciɛ jiök. Ɛn wur mɛ jɛn wul a nyieny na. Mɛ cɛ step in right now, step in this fucking war right now, make sure you will lose. You will lose. I got a big group in arm. Not I'm like Mark Uber. Cien Mark Thiaŋ la nin la ruac ɛn ta̱a̱ I have a lot of group. As gaŋ dɔr Kiir, as leader. I will deal with you. I will make sure that all Anyuak will be displaced for good. And you will go far away. The only place we choose for you right now to stay there, only Dima Warda. This is the only place you will survive there. Ji̱n gat mɔ leri jɛ puɔ̱n ɛ rɛth kɔam mut bi ɛ la̱r ɣöö ca la tɛm right now ɣöö kɔn ciɛ muɔ̱n thin bi nɛy lɛl tɛm ci ro̱o̱d dɛp kɛ nuääri diaal. Ɣöö bi nɛy jiök mi wac wä näk ɛ nuääri te ti kui̱ Gambɛl tɔ̱ cu nɛy bɛl kɔn ciɛ muɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö näk rɔɔ thokdu. Ruac la ruac yɛ ruac dɔ̱ɔ̱r ci ruac mi nɛ ruac kɛ raan. Ni ɛ bi̱i̱ do̱r yɛ ciɛɛr pam kɛ li̱w kɛ kɛn kɔn nɛy la pam lɛ dum wac wä näk kɛ kɛ nuäär. Ɛ ji̱ näk rɔ kä rɔaadu. Thil ram bi ko̱r tɛr. Cɔɔl rɔɔdu ni rɛth kɔaŋ mut. Ci lɛl wee citizen. Mëë naŋ ji̱ thɔŋ mi ni ɛ naŋ Lul Ga̱a̱c Dec. Ala naŋ i̱ la kɛ cieŋ dee na lät yo̱o̱ la̱t ni nyin lacä ti lun ɣöö naŋ ji̱ mëëdan tëë dee gua̱a̱r moc raan ca i̱ naŋ ci li wee raan. Kä ji̱n thɔl gɔ̱a̱r mëëdan ci ji̱ ram mi gɔ̱a̱r. Te yo̱o̱ pa̱a̱l ɣöö bi rɔ mat jur ɣöö nuäärä nakä i̱ ji̱n ba̱a̱r ba̱a̱r mi cual i̱ rɛth kɔaŋ mut kanɛ mi liŋ kɛ ti kɛ ga̱a̱r da̱a̱m bä kɛl. Ca i̱ luäk nɛy diaal pa̱a̱m ni ci liŋ ruac ɛmɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi bä la̱r bär bi nɛy kɛ joc wun i̱ päl ɣöö ci lat i̱ te ɣöö i̱ bär i̱ cia ku ya̱r i̱ jɛ i̱ ba thukul lɛl. A buɔl kä ti thi̱n. A thil ram mi jäl thi̱n but bakɛ ben bi wakɛ ben thil a buɔl wä nɛ thi̱n bakɛ kɔn wä näk ni a buɔpä. Kɛ i̱ lɛɛr wä pinydu wä kɛ juɔ̱ɔ̱r bakɛ clean up. Tëë bar bi lɛ ŋuɔ̱t wanɛ mɔ nyɔk kɛ jɛn plan bakɛ la̱t ba la̱t ɛ teny. Mëë ji̱n bar nääm ni gaat ku right now make sure kɛ jiön ɛ federal mi̱th kä mäthi kɔaŋ bi lac. Kä lɛn wä pänä kɛ ɣöö ciɛ bi nyɔk nin lɛn wä pänä. Kɛn gaat ki̱i̱t diaal cikɛ mat kiɛ gaat nuäärä diaal ti tekɛ Gambɛl cikɛ mat. Ala gaat ram kɛl a ɣöö bär pa̱ny kɛl ba nyuɔ̱th mi luɔl mi tith cuɛt. Ɛ jɛ ruac ɛ la̱t ɛ yɛ a ɣöö yɛn ɛ kɔn tek i̱ täŋ ɣän wut mi lun ruac ɛ la li̱th ɛ ci ti ŋuan la̱t dhɔn nuäärä. Ŋäc yɛn ɛ cien simple guy ciɛ ram la buɔ̱n yɛn bä ruac baŋ tap tap baŋ. Ruacɛ la ruacɛ kɛ ji̱ ko̱o̱r. Cɛ mëë jiök yɛ ɣöö thil nɛy diaal wä näk kä kɛm mëë a luɔc yɛ kɛ ruacɛ ni ŋa̱t ko̱o̱r kua kualɛ ruacɛ kɛ kä ŋɔɔc kɛn wa ti ca la̱t kɛn. A jɛn jɔk wä la̱t yɛ nɔmɔ ɣöö ma thiec ɛmɛ kamɛ yɛ bä jiɛɛn ɛ te right now. Ɛn ɣöö bär ci kɛn ɛ dal bikɛ na näk Christmas time kɛ wäär kä thilɛ wäär mi ba Christmas la̱t kɛ. A gat a dap kɛ cäŋdä. A wä kɛ Gambɛlɛ thär pämni i̱ täŋ. An täämɛ right now make sure bär cikɛ ko̱r rialikä kɛn diaal cikɛ ben a South Sudan kɛ mec. So make sure ɛn ɣöö kɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r te ɣöö guic kɛn diaal gua̱th ɛn gua̱th mac wak thi̱n ɔ bär bi kɛn ɛnɛ. Kɛ ɣöö bär mi jɛn ta̱a̱diɛn kɔn diaal ban wi̱c kiɛɛr ban ɛ päl ban ɛ ko̱r tɛɛr raar bär ɛn te raar ba jɛl ɛn ɔ ŋɔth. Ba make sure thilɛ bär mi te raar. A jɛn ban ɛ la̱t ni jɛ nɔmɔ. So ji̱n wi̱c ɣöö gi̱i̱lɛ bi wiee muɔ̱ɔ̱r bi disappear bi li̱w. You will die on bed with diabetes. Bi li̱w puɔ̱nyɛ heart attack inɛnɛ wi̱i̱ köli. A jɛn jɔk wä la̱t ɛ yɛ. A ɣöö bä ram a ka̱m cuɔ̱ɔ̱n bä ram a ka̱m duerɛ. A ɣöö Gaaguɔ̱ŋ diaal, thank you. Ji̱ Gambɛl diaal, thank you, cuɔ̱ŋ la nuäärä. Luni ɣöö nɛy kɔn te thär pämni ɛ gaat Bɔrcär, thank you. Kɛ min cia la̱t kä ŋa̱t i̱ ka buɔlɛ. Luni ɣöö kɛ ŋa̱t i̱ gaat ki̱i̱r kɛɛl. Tɛth lɔcdä kɛ gaat duany diaal, gaat mi jiök diaal. Te ya ko̱r tɛr ya kat ɛ nɛy ta̱ŋ. Lɔcdä tɛth wi̱i̱ mi cia la̱t. Ɣöö ci bär wi̱i̱ pi̱i̱ kɛɛni. A ci kɛn ɛ liŋ, but min ci duer ɣöö ka̱n RPG ni duec. So, sorry kɛ nɛy ti kɔn ci wä dueer rɛy ko̱o̱r mɔ kä Yakada kɛ nɛy täŋ. Kɛ ɣöö te nɛy ti li̱w, especially Yakada, ina li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö bär ya rɔ la̱th wuɔth mɛ ŋa̱ni. Ɛ jɛn yɛn a län wän. Ɣöö nɛy ti ciɛ muɔɔrikun. Täämɛ wa lar i̱ gaat ki̱i̱r i̱ te ɣöö ku yɛn history nuɔ̱ɔ̱n jakä jiäk. Ca bi kuɛnh ka jak te border ba kuɛnh pa̱nykun yɛn diaal. Kä kɛ yɛn buny. All of us, we are Ethiopia. Yɛn gaat ki̱i̱r diaal. Wänä tiɛɛr kuɔr. Ɣöö yɛn ji̱ tiɛɛr kuɔr rial rɔɔdun kä bäär tɔ̱nɛ mi wä pay kɛl wä ben cɛ ko̱r cɛ lɔ ya mɛk cɛ ko̱r. Wuɔcɛ kɛ ɛ kɛ jiɛn. Ɛ kɔr wuɔcɛ gua̱a̱mɔ thilɛ ba̱r mi go̱o̱r kɔn bi thiek nuäär kä nan kɛ 2000 mile away from us. This is my message right now. Jɛ ruacɛ latdä. Thilɛ mi di̱i̱t mi latdä ɛlɔ̱ŋ. Bä jiɛn kä live right now. Video mi bia share yɛn ɛ bä kɛl yɛ share yɛn ɛ di ba jɔk nɛ ɣɔ̱kiɛn. Jɛn lat yɛ. Ɣöö ji̱n rɛ̈th kuaŋ mut mi lun la nuäär ti gaat ram bä kɛl. Ɣöö please mi cia apologize cu nyɔk wä la video bi ruac nɔmɔ la na la raan mɔ riɛk dee yɔl dee nyin wut ya lek jiɛk. Rol ɛmɛ ŋäc yɛ ɣöö yɔɔl na rɔɔdiɛn ji̱ Nuäär mi ruacni thoŋ Nuäär ti Dakar bä kɛ la Nuäär. Nɔmɔ ci kuɛth ni Nuäär diaal dhaar ɣöö Nuäär kɛ nɛy thil luɔt ti la kɔak ɛ yio̱w. Nyɛ ruac bä lat i̱ nɔmɔ bä jiɛn a la video. A jɛn jɔw lat i̱ yɛ nɔmɔ. Ɣöö wi̱c jiök gi̱l ɛmɛ cuäär mi cɛ inter kɛn problem mɛ ci ɛn. Ci ɛn gat in kɔn mi la nɛn i̱ mak thia̱a̱ŋni kɛ gat i̱ te ji̱ Gambɛl ni kɛn kä rɔɔdiɛn. Kɔn lät nɛy kɛ do̱n Nuäärä kɔn wun i̱ ti. Mi ci nɛy tetdä mat thi̱n lacɛ thi̱n. Ko te nɛy kɛ nɛy ti nɛy organize ti lo̱n bi ba Nuäär ba kä gaŋ mɛ riɛk cikɛ jäk guaya te Nuäär riɛk thi̱n bi kɛn kɛ luɔt. Yɛn jɔw lat i̱ bia tekɛ mal kä bia share video mi a jiɛk ɛn i̱ diaal. Ɛn ɣöö ji̱n rɛ̈th kua̱ŋ mut ɣöö luäk rɔɔdu kä Nuääri. Mi lun ɣöö ji̱n puɔ̱nydu thilɛ mɛ thilɛ ba̱r mi la cual ɛ rɛ̈th kua̱ŋ mut. Ŋu nyuɔth jɛ ŋu cual i̱ rɛ̈th kua̱ŋ mut ŋu nyuɔth ɣöö ji̱n ba̱r. Kä ca ilɛ ga̱r ga̱r da̱a̱m bä kɛl. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ ɛn ɣöö tiɛt rɔɔdun kɛ Christmas time bär cikɛ buɔm ni rial bi na bok rɛy duel kun. Ɛ jɛn jɔw bä la̱t yɛn ɛmɔ thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ bä thi̱n yɛ gɔlɔ. So mɛ nan tëë ram mi ciɛ ɛn i̱ dee lɛl tëë ram mi ciɛ dee lɛl nin mi ciɛ dee request, I don't know. Cäŋ go̱r bi dee jäny. But bi ruac kɛ gua̱a̱r duŋ ti cɔl yɔ ji̱ ram. Ya. Gar wec. Kiɛ go̱ny gar wec lut. Jan ka adiŋ. Ɛn mi ci rɔɔdɛ jɛ kä kuny kɛ kui̱ nyaadɛ kɛ. Kɛnɛ dee mɛn ma jɛ lɛn. Ya malɛ. Mal ma gua. Yɛn ɛ thin. Pan ɛ thin mal. Ok, gua, ruac mi tɔt ma dɔ̱ŋ dee man jɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ ruac diaal te latdi. Puc nɛ kɔn diaal, they're okay, mal pua̱nykiɛn. Kɛ mi ci tuɔɔk kä Gambɛla, kɛ ɣöö nɛy ti ti jur ti kɛ nɛy ti jɔt juɛt. Like, ci kɛn mal, ci kɛn a nhɔk rɛy tɛkɛdiɛn kɛɛliw. Kɛ ɣöö cual pi̱th ci kɛn a nhɔk. But ma ban lɛl, like, tëë ruac cä nhɔk kä ji̱ lɔŋ kɛ ɣöö kɔn a bär mi nyuun kɛn a na ci ɣöö bum kɛ ci ɣöö tekɛ ŋu. Ɣöö mi kɛn ɛ kɔn thil kɔn mat jiöönɛ. Mi dɔ̱ŋ rɔ kɔn weapon ni kiɛ tɔ muɔth muɔth ɛ dee kɔn kɛ näk kɛ kɛ. Like, ci kɛn ŋa, ci kɛn ŋa, ŋäc kɛn ɣöö ci kɔn ŋa la däk, ci kɔn ŋa la däk däk. So, brother, ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ lɔŋ. Mɛ bi la lɛt wec ti thi̱n ɔ diɛ go̱r ɣöö kɛn ni ku diaal ni ti wec mɔ kɛ kɛɛl ɔ. Ta̱yɛ kɛ unity. Whether thilɛ ko̱r te ko̱r thi̱n dee yɛn ŋuak dee yɛn kɛ rialikä kɛ ɣöö kɛ kui̱ nɛn kɔn. Kɛ ɣöö ni ti te piny ɔ kɛ kɛn nɛ kɔn. Right? Ɛn ɛ kɔn ti kɛn kula, kɛn kula buɔ̱mdan. Mi tɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ, cɛ tuɔɔk kä kɔn. Tuɔɔk. Gaat Kiir kɛn diaal. A wänä kä ga, a wänä kä, ciɛ gaat Kiir kärɔ̱ Nuäärä kɛn diaal. Kɛ brother. Mi tekɛ Nuäär kɛl mi ciɛ lar Nuääri tɔ cikɛ nac, wut kulɛ lar ala wut dan ca gat mi la wee i̱ bar. Ɛ cäŋ wee kui̱ bar. Duŋ di̱t nyɛ buɔl, ah. Ya, duŋ di̱t nyɛ buɔl. Dee näk a bar ni cuŋä. But kui̱cä ni mi latdɛ. Amäni nyam mi cɔl nyɛ pi̱n mi a thi̱n. So kui̱cä ni tɔ lat kɛn nɛy tɔ. So kɔn, amäni nɛy tɔ dɔ̱ŋ bi ruacni kɔn jak bɔ cɛ ta cɛ jak ruacni kɔn in. So ɛn Nuäär, ruacni Nuäär ti ŋuan la ka guɔ̱rä. So kä la latdä ruacni bɔ. Bä rɔ duɔr mi kɛn cop lɔc ram kɛl. La pec amäth. Kɔn ci diɛɛr kɛ ram mi Nuäär, mi ci wee ci thia̱y, a thia̱y kɛ thia̱ydɛ. But ci kɔn lät kɔn bi päl kɛ kui̱diɛn. Whether wecdan mi tekɛ mal, banɛ ŋuak dol kɛ ɣöö banɛ wecdan lat bä. Kä mi te kɔn kɛ riɛk, ba kɔn jek ci kɔn cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th. Like cɛ mɛ ca lat ɛ gat Israel dee, they are waiting. Cikɛ pa̱a̱th. Cikɛ pa̱a̱th. Ji̱ tɛ̈riɛn. Ji̱ tɛ̈riɛn cikɛ duɔl. Amäni ɛ kɛn bɛr kä ma pay wi̱i̱ kiɛn kɛn ɛl ci kɛn ba̱ny piny. So ci kɛn kɛ ba̱ny piny kɛn duɔl. Ba dee lar ci lɔcdä tɛth cɛn bi wä lɔŋ bi Kuoth ji̱ moc kɛ pual pua̱ny kä bɛ ji̱ moc kɛ pɛl mi di̱t kä bi ruacni Kuoth bikɛ cup rɛy lɔcni Nuäärä kɛn diaal. Mi ci lɔcdä tɛth dämaar. A jɛn ci gɔaa, ɣän bi rɔ ku gak raar, na bä jiɛn right now, bä jiɛn. Gɔaa rɔ thɔk. Gɔaa, thank you, bro. Yeah. Gɔaa, gɔaa lɔŋ. Jɛn ci gɔaa rɔ thɔk. Ɛn a gatdun. Mega Millions will try to put me in jail for saying this, but I'm going to expose the lottery loophole many winners. Jɛn bi jɔw ti thɔɔk nɔnɔ. Jɛn wä jɔw gi̱i̱l right now. Bakɛ yiëth yɛn bär pay tɛl pay rɛw. Wä bi piny ko̱r right now gɔaa. Ba guath diaal bakɛ cuak. Jɛn wä jɔw gi̱i̱l right now. Mark my word. In June. Ba pay tɛl pay rɛw bakɛ yiëth yɛn bär. Ba jɛ lun ŋɔk kan dɔl. Na yɛn gɔaa yɛn bär. Da̱ŋ dɔr pi̱i̱r bakɛ jɛ lun ŋɔk täämɛ kɛ pay rɛw pay tɛl bakɛ clean up. No matter what. No apologize. Bakɛ lɛ ri ni yiëë lun muɔ̱ɔ̱ny pay. Tin wi̱c jiök gi̱i̱l ciɛɛrɛ gɔaa. Cäŋ yɛ bi nɛɛku ŋa̱c a rɔ̱dun te yɛn ko̱r kɛ pay kɛl kɛ pay rɛw. Bakɛ bia wä ni kɛ di̱i̱m. Takɛ yɛ bi pälikä. Jɛn bä thuɔk nɔ, bä jiɛɛn kä la video ɛn ɣöö bä ri bieu ku lat kä gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t ɣöö tɛth lɔcdä diaal kɛ ji̱ kɛ bɛɛl ti cuɔ̱ŋ ala nuääri. Ɣöö cia yiëë kɛ bär, bär kɔn nak nuääri cia cuɔ̱ŋ ala gaat ram kɛl ala nuääri. So tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Tɛth lɔcdä kɛ gaat guɔ̱ŋ diaal, kɛ gaat bo̱r cɔɔr diaal, ti a ko̱r tɛth rɔ a buɔlɛ. A kän cie muɔɔrikun ben ka duanyni ben. An ɣöö cia ber nyuɔ̱th mi lual ka bɔl. Run ɣöö lɔcdä tɛth ki. Tɛth lɔcdä ka duany diaal. Nyaŋ kɛn jiök. Ko kɛ kɛn la ka duany. Ti la kɔn a cɔl ka gua̱a̱. Kiɛ ka jiök kɛn diaal cual ka duany. Kiɛ ka mi jiök. Kɛn diaal nɛy tɔ tɛth lɔcdä kiɛn ko jiök ko̱r mi gua̱a̱r tɛth ka ya katdä kɛn i̱ tɛm. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Tɛth lɔcdä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ya ko̱r tɛth kɛl kɛ ciɛ mankiɛn diaal ko gua̱a̱ mi cäŋ thi̱n, mi cäŋ gaatku thi̱n, kä gɔ̱r gaatku thi̱n, cɛ la ciënu. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal cäŋ Gambɛlɛ, kɛ cäŋ Itäŋ, kɛ cäŋ Bɔdɔr. Gua̱a̱ pith gaatku thi̱n, kä läk ɣɔɔku thi̱n. Kä daap gaatku thi̱n, cɛ la ciënu. Cuarɛ jɔk ba yɛ näk bär. Naan bär kɛ 2000 mile away, kɛ wä kɛ di̱m. So right now bär käŋ ko̱r thuɔ̱k ko̱r tɔ̱ lɔcdiɛn ko̱r cikɛ bär Sudan ci kɛn nööŋ. A wä pay kɛl pay rɛw bakɛ la̱t ɛ ku la̱t bakɛ ku cuɔt. Ɛn instead ba tɛr ko̱r jɔk kiɛt ba jiɛl yɛn ɣɔ̱ ŋɔth kä a buɔ̱pɛ kä pinydu kä jiöör kɛn diaal ba defeat kɛn diaal bi wä kä di̱i̱m warda wi̱r di̱i̱m warda jɛ la cieŋ bär right now. Mi tëë nuɔ̱ɔ̱r mi te kä di̱i̱m rɔ woc. Kɛ bär diaal mi nɛy bi juɔc thi̱n. Ciɛ jiök. Ɛn wut ɛmɛ ciɛ jiök. Latdä kɛl kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ɛn kuäär mi latdä ji̱diɛn. Mi lun ɣän raandiɛn. Kɛ rik diaal lat kɛ rɛy nuäärä kɛ Eastern Jikäny. Ɣöö bakɛ border line kɛɛliw bakɛ jɛ gaŋ kɛ juɔr mi näŋ ɣöö bi thär bäm diaal bikɛ luaar thil ka nuäär ba näk thi̱n. Bi kam a buɔl puɔ̱nynɛ ba free thär ba nyɔk näk thi̱n nyɔk. Thil a buɔl mi ba lat ɛ nyɔk kɛn bär mi wä kɛn wä pua̱t ba wä nööŋ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ba yiël in näk wäär. Anytime. Ɛn mi wä pua̱t ba kɛ näk. Jɛn jiök ji̱n wi̱c jiök gi̱i̱lä. Cɛ thuɔ̱k ruac ɛmɔ. Mä dɔ̱diɛn ɛ nyɔk la̱r nɛy ti kɔn tin mi wi̱c yɛn wä luɔc thi̱n ɛmɔ wä te mal. Nɛy ti kɔn ni cäŋ kä i̱ täŋ warda. Please. Yɛ yɛn thiäŋ te kä i̱ täŋ warda. Kɛ ciɛ rɛŋ. Cua nɔ mi nyuk, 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 bia bär bia gaŋ nyin a yiëth. Bär jɛ lin wi̱i̱ gua̱a̱ wä thi̱n. Thilɛ bär go̱o̱r ni kɔn nuɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛ juɔ̱k ni gaŋ tɔ̱ ki̱ muc yɛn ben. Thil ram mi thiec yɛn mi ruac yɛn yuar ni mac kuɔth ni papa̱a̱r yɛ mëë ben. Cu käny pen rɛy thurbiɛl cua kuɔth ni papa̱a̱r. Ciakɛ ni thurbiɛl kiɛn thilɛ kɛn ŋa̱ näk na ca naŋ ka̱n ŋa̱t. Ka̱n thɔŋ mi täm ka̱n right now. Ka̱n wä thua wä warda thil ram bikɛ wä lor. Kɛ ɣöö kɛn thurbiɛl a nak na. So jɛn jɔk wä latdä tɛth lɔcdä kɛ yɛn nuäär diaal i̱ cuɔ̱ŋ kɛ la nuäär, nuäär jäl kɛ la do̱r. Jɛn go̱o̱rä nɔmɛ. Ɣöö nhiam duaaran a ɣööŋ. Jɛn guay a lat ŋun ɛŋu ban tik thi̱n. Thilɛ mi rɔ̱diɛn, thilɛ ɣöö cua nyin ti̱i̱l ilät i̱ ciɛ ŋak, ciɛ ŋak tɔ̱tɔ̱ jɛn moc kɔn riɛk ɔ, jɛn nak kɔn bär. Ci bär kulɛ te baŋ nɔ. Kɛ ruac kɔn i̱ ciɛ ŋak i̱ nuäär, nuäär refugees, nuäär South Sudan kɛ ŋu, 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 til kɔr tɔ̱tɔ̱ i̱ nyuɔ̱n kɔn, ku nyuɔ̱ɔ̱nɛ. A jɛn ɣöö ba la̱r ji̱n, duŋdi̱t ni Puɔl kɛ rɛ̈th kɔak mut make sure ci te riɛk ɛ nuääri. Tëkdu cɛ bi gɔaa make sure mi ti̱i̱ kɛ cieŋ kä Gambɛl kɔŋ ni. Kɛ ɣöö jɛn a na ca bi wä nyäk thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ram mi kac kac cieŋ kɛl nuääri kɛl kä kuɛn nyɛ nuääri kin kuɛn a ba̱r ca rɔ i̱ ji̱n ba̱r. A lun ɣöö ku bär support nuääri nak. Ni a ji̱n diɛ kin ŋa̱c ji̱n dɔ̱r dɔ̱r a ji̱n ŋu dɔ̱r ram mi cäp mi cäp mɔ. Ram mi cäp ɣöö ya wa mat kɛ ji̱ tɛɛr. Kä jɛn ɛ nuäär ɛ ca i̱ gargar bä kɛl kä cual i̱ rɛ̈th kɔak mut. Tɛ bär mi a cɔl i̱ rɛ̈th kɔak mut. Rɛ̈th ɛ nuäär. Kɔak puɔ̱ny ɛ nuäär, mut ɛ nuäär. Ci dee puɔ̱ny ni ɛ ciöt mi ci ɛ ŋäc ɛ dɔ̱r nɔmɔ kä ji̱. So ci ŋuak kuc ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ bi ku mi̱th ba ku guɛc ni ji̱ ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ ram mi cuŋ kɛl ɛ ba̱r kä ŋa̱tdɛ. Ɛ jɛn ɣöö cɛ lɔcdɛ dhiɔk kiɛ tëëdɛ kɛ ti lun ɣöö cɛ lɔcdɛ woc kä nuäärä cɛ ciɛn community nuäärä. Ji̱ ram mi ku ruac täämɛ i̱ ku i̱ bär ti nak nuäärä kiɛ ku ja̱ŋ support kä nak ni nuäärä jɛn ɣöö cɛ lɔcdɛ woc. Ci nuäär community yɛ lose kɛ ɣöö ca i̱ dhɔr kɛ jiäk ti lätdi. Ci la ŋuɔ̱t la raan an ɣöö muɔ̱ɔ̱r. Bia ku mi̱th kä bia ku ja̱l kä ci yɛ la naath kɛ yɛn ɛ di li̱w. Ba wä guic ni köl pua̱nykun ala ni di li̱w bi raan ruac ŋa bi ruacdu liŋ nyɔkdu ni wä muɔ̱ɔ̱r. Jɛ ruac ɛ la̱t yɛn ɔmɔ bä thuɔ̱k nɔ bä jiɛɛn bia tɛk mal ɛn ɣöö gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ɛn lo̱o̱ŋ yɛ yɛn ka duany diaal kɛ pay kɛɛl kɛ pay rɛw banɛ tɛk ko̱r. A buɔ̱pɛ wä kä ŋa̱t kä jiöör kul ba clean up. Bia ro̱o̱ nööŋ ɣɔ̱k thi̱n a bär ba kä naan kɛn diaal. A ɣöö tɛth lɔcdä kɛ nɛy diaal tɛ kä Nuäär zone. Gaat ciëny ni ja̱a̱n diaal. Ciëny ni ja̱a̱n diaal. Lun ɣöö ciëny a yan. Ɛn ɣöö cia ben kɛl cië mɔr yɛ Nuäär zone cia ko̱r ben tɛr lun ɣöö ci bär ŋa̱c ɣöö Nuäär jäl kɛ kɛɛl. Tɛth lɔcdä kɛ ka guɔ̱ŋ diaal. Ɛ la̱t ni cia la̱t cia ben kɛl cië mɔr gaat duany. Cia ko̱r ben tɛr kɛɛl tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛ jɛn unity mi go̱o̱r. Tɛth lɔcdä kɛ gaat Bor ca tɛ ŋuɛny jäl. Ɣöö cia mɔ la̱t mɔ la̱t. Kä mi la cuali, a buɔl ɣöö jia tɛkdun thok. Bia tekɛ mal. Mɛn la̱r yɛ the last word ɛ ɣöö bär ci kɛn rial bikɛ na bok ɛ buɔm ni Christmas time. A thilɛ dee gat mi dap kɛ wäär. Gat a dap kɛ cäŋ däär. Ɛ kɛn ba mɛ la̱t yɛ bä jiɛn video kua share. A jiɛk mi ɛn ɣöö bär ci kɛn rial bikɛ na näk kɛ Christmas time. A thilɛ gat mi dap kɛ wäär. Wä ni thär päm nu gat a dap kɛ cäŋ däär kɛ wäär. Puɔ̱nyni ba la̱t ni ti ca̱a̱r. Bia rɔɔdun dhil gaŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn bikɛ mac wakä jɛ. Ɛ wänä New Year. Ɛn bia ta̱a̱ mal. Bye.